Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk chwngno chini Kok TV, Kokborok News koktwmao joto lamsogo ang tongo nong logi Rakesh. Koktwma rok wngkha belai khe khairokma singsa, kaisa chini yapha phai sobaikha, omo wngkha Khowai Champaha thana bai khopjak Daguma kamingni takhuk Ismail Debbarma. Bo phatar hasteo samung tangnani hinwi bo thangmani Hyderabad hai jagao. Phiyaba bo atomsa ustup wngwi bini langma chowi thangkha. Bahai khe bini langma chokha hwnkhe phaidi chwng obo saimanani swkang puila chwng bini details chwng saimanano. Bo wngkha Khowai Champahawa thanani bisingo khopjak Aidang, Daguma kaming, Sikaribari ADC village, Daguma kamingni. Sikaribari ADC village, Daguma kamingni eba yang Khowai Aidangkul side ni. Hwnkhe bini bupha hwnkhe kwrwi, bini bumani mung wngkha Bojonti Debbarma. Bupha, bumani mung Bojonti Debbarma, buma Randija. Nukhung chukjakya hai hinwino nukhung chukyani bisingtwi phano je samung tangwi, humung tangwi borokni rabat kaijakrok tongo. Hwnkhe je buma bwrwichwkno charwna bagwino bo obo hai khe Hyderabad o samung tangnani hinwi bo dol bai baksa, kamingni dol bai baksa bo thangmani Hyderabad hai jagao. Phiyaba bo atomsa je sori kwlwijagwi khwktwi phena phena phaiwi bini langma choi thangmani koktwma, je abo je langma chomani tarik wngkha, norokno chwng phunuknai tongo khamung tei buksong. Obo tarik wngkha, ani yapha se tongo. Omo tarik wngkha 28 tarik 10 mas 2025 salmari o bini langma chokha. Oro o ang swi tonijak, hwnkhe 28 tarik 10 mas 2025 salmari o, salmarini sanjao bini langma chomani kok. Hwnkhe bono tubukha 31 tarik, 31 tarik 10 mas 2025 salmari o Khowai yang Daguma kamingo bono twi phaikha. Hwnkhe oro khamung tei buksong chwng bini kisa history no swi tonijak tongo. Hwnkhe oro bo tongo je borokni rabat bagan je khai tonmani, jahatu phatar hasteni tunani bagwi, phatar hasteni tunani bagwi jahatu rang kwrwi wng tongmani ba, hwnkhe borokni rabat bagan 70,000 khlaiwi, 70,000 khlaiwi, je 70,000 rang, omo hai khe bondok riwi borok bo wngkha je buma Bojonti Debbarma bwsla je Ismail Debbarma no Hyderabad ni tubukha. Tubuwi bono hospital rogo postmortem khlaikha, postmortem khlaimani pore o bini mang kwthwi nogo miya sogwi kha hwnwi no miya no kasto khlaiwi paikha. Obo kok wngkha omono kwbangma phatar hasteo omo hai je samung humung tangna thani sudu bura simi ya cherai bwsarok bo abo hai kheno langma chowi tongo. Tangwi hwnkhe ustup. Abo tangwi phatar hasteo borok aswk thwi. Phiyaba oro baksa to chamungni bisingtwi phano baksa wngna, nwngmungni bisingtwi phano baksa wngna. Phiyaba o cherairok bo chaida tong, nwngda tong, to phano bono hinjakha ustup wngwi bini langma choi thangkha Ismail Debbarma hinwi. Hwnkhe bini nukhungo khe khoroksa phano chubamung riliya, ba bono phatar hasteni tuna phuru kebo chubamung riliya, sudu borokni rabat tongmani no 70,000 khlaiwi bondok riwi borok je nukhungo mang kwthwi tubui borok miya kasto khlaikha. Hwnkhe tabuk 13 din ni bagwi rogo sabo masa swda kebra khoroksa swda thang chubawi no. Chwng hai phano tini bini nukhungo thangwi bini nukhungni borok bai chwng koklam sawi nai, jahatu chukyani nukhung tongmani jora ba lukurok kisa misa chubathu, lukurok chubamani bisingtwino bini kwthar bujon tangjaknani wngtho, chwng obono bo thangwi chwng lukurokno phunuknai, tei amchaini neta hinjagwi tongnai, minister hinjagwi tongnai, eba nini MDC hinjagwi tongnai, EM hinjagwi tongnai, borok hai borok rok bo kisa misa phano ja mantwi 1000, 500, 2000, 3000, 5000, obo hai khe phano borok bo ja mantwi borok bo khe phano chuba hoto, obono ang koyo minister saheb no, tai MDC no, tai amchaini neta rokno ang obono koyo. Chukyani nukhung jorao chuknani ba chukya nukhung jorao kisa phan manani, obono lukurokni nasingmung, obono lukurokni hamjakmung. Lukurok jephuru chukya wngwi tongo, lukurok o jorao kok thaisa thainwi sawi ba boide giti riwi chubachu riwi tongkhai lukurok omsukhaino hamjago. Lukurokni hamjakma, lukurokni nasikma obono. Hwnkhe oro tei chwng saimano je Bojonti Debbarma tabuk bwsla lakma choi thangmani yagulo belai kheno mokolni muktwi kupulung, belai kheno tabuk kha khamjak, nukhungo chana mai tongbo kwrwi bebaksa, rubber bagan kisa misa rai chai tongjakmani bo tabuk rubber bagan se kwrwijak kha, obo bo bondok rijak. Hwnkhe abo tabuk rang kwthang da rikha, kwthwi da rikha, bwswkni bisingtwi bo rikha, bwswk bosongni bagwi bo rikha, obo tabuk teibo jwngjalo kwlai thangkha, thwinai borok to thwi thangkha, to phano bono sak baithangni hao joromo wngmani ba, sak baithang bohogo chwi joromo khai bwsa khai rimani ba, tobo ani nukhungo no twiwi bono soknani hinwi no tini rubber bagan bondok riwi phano bono Hyderabad ni bono tubui phaimani. Hwnkhe oboni bisingtwi no bagan bondok rinani nangkha rang khoksa kwrwini bagwi. Khapang dao tei bukhuk song belai khe kha khamjaknai kok. Oboni bagwi no je phatar hasteo thangwi samung tangnai rok phano kisa sakni chamung nwngmung rokno sotokor tongdi, tangwi hinkhe nukhung chukya, nukhung chukna bagwi se, nukhung rakya, nukhung rakna bagwi se phatar hasteo samung tangnani bagwi thanglaio hwnkhe obono chamung nwngmungni bisingtwi kisa safety tongdi, bo jinisno chakha khe chini khoti wng, bo jinis chakha chini sori thik wng, obono chwng nijino decide khlaiwi chwng nijino chanani nangnai. Jodi hamyano bo chao khap, kahamno bo chao khap, o mwnamno bo chao khap, mecherno bo chao khap hwnkhe chini bagwi sorini pokhe belai kheno hamya chaya wngwi thangnai khapang dok tei bukhuk song. Oboni bagwino je kunu manwino chanani thangkha hwnkhe, je kunu manwino paina thangkha hwnkhe, je kunu manwino naithokjakha hwnkhe decide khlaiwi niji sakno obono uansugwi manwino chadi, manwino paidi, manwino naisikdi. Haiya khe nijini sakni pokhe abo khoti belai kheno wngwi thangnai tai wngwibo tongo. Hwnkhe obo hairokno chwng lukurokno kok phwrwngo, lukurokno chwng khwnario, lukurokno sirio. Lukurokni thani, baksa baksani thani obo hai obigota kwrwina ba baksani thani obigota kwbangbo tongo. Phiya bo obigota tongwi tongwi bo baksa kok lam saya, bui bai baksa miliya, obo hai borok bo siring siring o butua rere hai khe tongnai borok otirokbo tongo. Hwnkhe oborokni thani jesa phano obigota tongdi, bo buino sana se chukya hwnkhe bini obigota bui bahai khe manai ba. Oboni bagwino baksa baksa saimanya tongo, kintu obigota kwbang borokno tongo ba kwrwibo aswkno tongo. Aboni bagwino je tongnaini tongnaini tongwi tongo, phiya ba tongya thani rogo chwng o je chini thani je obigota chini bo abo haino je chini obigota tongo, chwng je borok wngwi manosikota borokni je uansukmani obo je tongo, chwng obono no lukurokno sai khwnario, jahate khai kaham jinisno swrwngnani, hamya jinis bai tongkha hinkhe hamyano wngo, kaham bai tongkha kahamno wngo, kintu hamya wngnani swrapsa se, kaham wngnani hinkhe bohot din nango. Tabuk je kunu manwino kaisa swbai sidi, waphisa kongsa swbai sidi, waphisano taisa jora rinani hinkhe ri mangwlak. O waphisano swinani hinkhe bwswk se somoi nang. Kintu waphisa swijak kaisa kahamno swbai sika hinkhe swrapsani bisingno bai thango. Kintu swibainani hinkhe somoi nango. Wa tangadi, twi phaigadi, swigadi, kwbangma jora nango. Kintu obo hwnkhe swijak akonjak thapsa sajak sigano bai thango. Oboni bagwino hamya wngnani hinkhe swrapsa, kaham wngnani bohot din. Oboni bagwino hamyano ta swrwngdi, kaham swrwngdi, kahamni logi tongkhai kaham, hamyani logi tongkhai hamya, hamya hwnkhe buinono naisik glak, kaham hwnkhe buinono mai rinai, borom rinai, kwbangma respect rinai, kwbangma buini thani chubachu mannai, hamjakmung mannai, khairokmung mannai. Kintu hamya borokni thani jodi hamya wng tongkha hwnkhe o hamya nono kebo borok jeswk kaham phano singthu, nono ek taka risa riglak, nono dui taka risa riglak. Aboni bagwino hamya ta wngdi, hamya wngwi chwng bui bai naisikjak wngwi ta tongdi, kaham se swrwngdi, kaham swrwngmani bisingtwino chini borokno teibo thinango, obo hai khe bujok thanglaidi. Obono chini kok koimung. Hwnkhe obo haino tini je takhuk Ismail Debbarma je Daguma kamingni, bo bwswk khe imang uansugwi tongkhana buma buphani bagwi. Wngkha bumani bagwi, takhuk bukhukni bagwi, ang phaikha hwnkhe jaga painani, ang phaikha hwnkhe rubber tebo kainani, ang phaikha hwnkhe bike phano kaisa painani, auto phano kaisa painani, abo hairok kwbangma bini imang tongwi tongmani wngna. O cherai swkango bo thangwi tongwi kha Hyderabad o samung tangnani. Yang nogo bumano khatangbo khatangya hai, takhuk bukhukno khatangbo khatangya hai, parano khatangbo khatangya hai khaino tongthotok chathotok bui tongma hai ma tongya, kamio buma bai baksa yang phataro thangwi samung tangwi da bui bai baksa wngmaya phano tei kisa swk da milik sorom sorom wngwi mano hinwi no tini takhuk Ismail Debbarma buma Bojonti Debbarma no yakarwi tini bo phatar haste Hyderabad o samung tangna thangmani. Phiyaba o samung tangna thangmani se bini langma chonani bagwi thangma hai se wngsio. Phiyaba bini tini bo jodi no nogo tong tong hwnkhe ba bini o langma chore chokhamung, phiya tini o Hyderabad o samung tang thangtani no bini langma choi thangkha hwnkhe, tar mani no obono uansukjago je thwina hinwi thangma bai baksa wngkha. Tai obono twi no tabuk nukhungni buma Bojonti nokha baiwi kwlaima bai baksano bwkha bo khaksa baitwtwi wngwi tabuk mwktwi bai kungtwi bai wngwi somani no tongwi ma tongjago. Chwng obono twiwi chwng bini nogo thang nainai. Nai tongdi khapang tao tai buksong choya kwrwi phaidi. Chwng puila miya sanjani je mangphili chwng obo nainai, buma Bojonti tamo sai khwnarikha, takhuk Ismail Debbarma thwimani no twiwi bo buma je sai khwnarmani tai boni kamini borok sai khwnarmani tai phaidi. O chwng wngkorokno o mangphili kisa chwng nainai no. Rom nita, rom nita, dukhuya. Para khaimiya. Tu phikir yango. Eh, tau khade. Thobai nang to kaku. Thobai nang to kanu. Kaka tola. Aro, aro, aro. Yang bai ayang khaima ka. Yang khawi akno ayang tisa de. Mane tini tamung mani, tamung mani kwlai tini. Kisa, kisa khorang torwi sari ta. 8 mas hai rwkha mani. Jebo chwngbai alda alda kam khaikha. Ang oro chwngbo saimano bo kam beton mani suti nahar kha da, jaga ni tongthokma jaga ni tei bini jaga room bara nahar window rok bai tongkha, nok hor ni tao call khai oro ano, hingke ang call khaima pore ang thangwi nai kiphilma bai. Tamungwi bo tamung rok kunu da, tam rok kunu da, haino da na sak sak thwikha na bui da phailai khana nwng tamo uansukha bo? Ang uansukma khe tam to nwng buino thwina hai ma tongo, abo hai ma tongo. Hingke bo to thangphuru to kaham no thango na phataro. Phiya ba ta phaiphuru jodi bo hai khe packing khlaijak ba kwthwi, mang kwthwi ba haste o kiphilo. Nini nwng bo hai ma tongnai nini, mane nini logi tei dol logi, nini dol ni bagwi. Phiya ba bo agi rogo to tam rok kunda rok chama tong na bo hai. Agi rogo chama rok le abo ang saimanya. Ang borok bai to tonglai ya se. Mung khai tam la bini? Osmol Debbarma. Nini khai? Ani mung khe Animesh Debbarma. Norok bai bo tongmani bwswk sal? Chalo to tamo bai. Mane nokni room bai bongni room bwswk sal? Chalo ani no. Bo tabuk mo bai chomni se rwmani. Aswk salo ta. No koita somoi khobor mankha? Mane bo. Ang 2:37 o mankha, 37 call. Tini tamungwi nini cherai thwina nangkha, nwng abono kisa lukurokno khe swrai swrai khe sai khwnai la. Abono hwnkhe baire thangmani bwtwi khe bo thwikha, bwtwi khe tamkha, chwng saimaya hwnkhe bong dolok saka, bo bai tongnai, wngkha borok bo jak biyada tamo jok khwrwini nungkha, hwnkhe nungkha hwnkhe nogo phaiwi borok nung saimaya, hwnkhe nogo phaiwi bwtang bai khwna udo, bwtwi hwno nogo phaiwi bwchaui wngkha phu. Bwchainai hinta bong do, swtwinai hin bwcha phu, swtwinai bwcha khai, akhai pra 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 nuk phu. Ngai pura pura nukhai, abo khai hai tabuk tabuk hinwi bo kok ang ta. Abo twi rok rwkha hwno, hwnkhe romkha hwno, abo bokhorok rok bui, hwnkhe no nila, hwnkhe ani bwsla sapho, o kaka no, kathang no kisa call khaidi hinwi yak simi ta khailai si. Hwnkhe no rik sang tha hinta. Hwnkhe aphuru khai, o wngkha no thunta no, wngkha oro ni mama bwsla no, mama bwsla no wngkha khai ta aphuru khai wngkha. Phaikha, wai wai phone khaikha pho bini do, hwnkhe aphuru khai, wai wai phone khai hai, mwtang wai wai phone khaikha, hwnkhe aphuru khai wngkha hai ta, wngkha di. Aphuru khai phaikha ta borok, phaikha, ai bai bai phailai, abo chwngno kwthwi rok phunukha mongmani horo. Hwnkhe no i kwbwini bihik, o bachwi, bachwi hinwi sabai, hwnkhe tamo, o bachwi wngkha. Lerai tang tongha phu. Tamo nunglai, abri pra pra wng tongha phu, kwthwi phena phena phai, hinwi sa, hwnkhe abo do, abo khai phone number naharkha di thwngtani, hinwi sa, hwnkhe ani bwsajwkno kwlangkha phone number. Hwnkhe no chwng abo khai phone number naharwi o nala o, nai wngkha swngwi kha ta, tamo tamo hwnkhe, o bachwi mwtwi mwtwi wng tongha, mwtwi mwtwi se tongkha, amo sai mai kho ta se. Bike bai thang tong hinwi sao. Bike bai thang tong hinwi sakha abo khai. O bachwi ko asa si kwrwi kha, asa kwrak, asa kwrak hinwi abi abo khai borok abi jagni jagni nailai tong ta. Tamo kha, tamo kha, tamo kha, o bachwi mo hi tamo kha, tamo kha. Wngkha, ledai, ledai bwsa kha, tamo kha, tamo kha hinwi abi yak rok hai, hai, hai khe lilak, lilak khailai, wngkha kwtal bo liya se nila. Abo khai bwslai bo wajak. Chwngno phunukha ta. Bo thangmani bwswk rok balok khna phatar haste o. Iko jora pareng bwsajwk ni. Bwswk mas rok wngna? Ba 9 mas ba 7, 8 Iko mas. Phagun ta, phagun ta, phagun ta siro sadi, jora pareng bwsajwk ni sadi 8, 9 mas, 8, 9 mas ta omo hai khe. Hwnkhe nwng tamo uansuk ba bo bui bai da bwtharjak khna ba bo sak saichung ba manwi hamya rok cha khna na, manwi hamya rok kubun khna na, bobo hai rok no tamo uansuk buma wngwi bini bagwi. Wngkha, tangwi bo thwikha, tamni sanani hinwi tong ta, je bui samani abo soi hinwi tong ta wngkha. Nwng kunu phano, mane, bini bagwi kunu phano uansuk manya ta, omo hai? Omo hai ta. Bo tamo khe thwikha, tamo khe wngkha, kunu phano, mane, uansuk maliya ta? Uansuk maliya. Tangwi bo thwijak kha, nwng tabuk le samung tam rok khai cha? Iko buini hugo mang, buini hugo mang, sida. Buini hugo mang no iko borok hokjago, thanjago. Ang no chwla, ang no bwrwi tai, khe bwsa rok khorok bwswk? Bwsa mang no chwla, bwsa bwrwi, bwsa, iko bo thanja, hwnkhe iko bwsajwk bai, bwsa bwrwi masa ta. Bwsa ta. Hwnkhe tak thwinai khe okra ta? Thwinai okra. Bini mung soi tamo? Ismail. Ismail Debbarma na? Ismail Debbarma. Hwnkhe nini mung khe sai khna de basai? Ang khe Bojanti Mala. Bojanti Mala. Hwnkhe mo jagani mung tamo, mo thaini, mo kamini bumung tamo? Mo kamini bumung? Daguma Sikribari. Daguma Sikribari. Panchayat khai? Tei bo tamo, mo panchayat tamo tei. Sikaribari. Sikaribari, Sikaribari, Sikaribari panchayat. Hwnkhe nwng tak lukurokno tam nai? Ang khe lukurokno chubo chukjakya. Saijo nai, saijo. Tam saijo nang nwng lukurokni thani tam saijo nang bwtwi? Ang khe iko je thangmani ani iko lower bagan dugui tei tang hanya la. Ang bwsano to ang mwkhang nai no musung bwla ang bwsa joto si mang nai chwla masa bwrwi masa. Nwng acha, nwng to bwrwi randi tu to, randi tu to. Nwng phatar bo to thangphuru to kwchang kwchang thango phatar. Kwchang kwchang thango. Ta phaiphuru omo hai khe mang kwthwi rok phaijak. Nini nukhungo phai nuk phaikha hwnkhe packing khaiwi kwthwi si nugo hwnkhe nini bwkha rok bobo hai ma tongjak teibo? Sidi sida abo kwthwi kwthwi ang hai si mang bwsai tong sidi kwthwi. Mang bwsai tongo ta. Nwng to bwrwi bo randi ja samung rogo saichung khaisa o saichung khai. Iko tai kamaliya. Bagan kisa misa tongmani abono phalwi. Abono phalwi. Bwswk khai mane bwswk rok nangkhna, bwswk rok nangkhna bono tunani phatar hasteni. 70,000 rohmani ko ses. Nwng nogo kwrwi twtwi, mane, buini hugo samung tang twtwi. Samung tang twtwi. Khe sujak nai kwrwi, khe tang hala bagan. Bagan kiya tongmani len ja phai. Hwnkhe abono no buino narwknai kwrwi, bono, bono, bono rwi songwi sida nangnai kwrwi. Narwkgadi ani theka wngsuk tongkha, ang bwrwi gandi tamo hino hajaknani hwnkhe bono saijak nai hinwi bo maya. Hwnkhe amo tamo hwnkhe, o bagan bono borok rijak mano, tei tamo hinwi ani bwsa bwlai, ani bwsa joto se mangnwi. Hwnkhe ang mwkhang naina muchung bwlai, ang che, oro che kari phano ma tong sinai, khe somoti maya hwnkhe. Hwnkhe somoti nahana rok bo ani puisa kwrwi, ang randi borok tamo hinwi nahana. Hwnkhe rang ri nangan hinwi ang nahaliya abo. Ang rang si khochoma rimaya bwrwi borok randi tamo tikhlaina bo. Paikha ni khaini kok aswkno. Hwnkhe bo atwi khe rang riwi onek khe kono hakata. Je rang ang nogo twiya khoksa phano aroni no bo burpe to dai rok. O wngko maji no rimani, maji ko bolong dai rok. Khoksa phano nahaya ang. Hinkhe nugwi mankha na khapang dao tai bukhuk takhuk Usmal Debbarma thwimani nukhungni buma songni kok tai boni takhuk bukhukni kok norok khwnai mankha na. Hinkhe chwng tabuk o jagani mangpili rokno chwng norokno phunuk paikha. Hinkhe chwng thangwi nainai bini nukhungo borok lukurok thani, tamo tamo chubachu san, bobo hai san ba bahai khe thwikha, buphuru jiming thangkha, koi bosor tongwi kha Hyderabad o tamo samung khlaiwi, obo hai rokno chwng mane teibo cherwi chwng sai manlainai. Nai tongdi choya kwrwi chini Kok TV tini salo jorani bisingtwi o koklam orono kholopkha. Chwng tabuk thangmani yagulo norokno phunuknai o mangpili rokno.